Bienvenidos alumnos de Matemáticas 2. En esta sesión aprenderemos a deducir las fórmulas de las principales funciones trigonométricas. Adelante. Para lo cual vamos a hacer una dinámica. Imagina que tratas de decir la palabra coca y justo cuando dices la primera sílaba te da hipo. Enseguida dices la segunda sílaba y te da hipo nuevamente. En un tercer intento puedes decir la palabra coca. Repite esta dinámica varias veces. Co, ca, coca. Co, ca, coca. Felicidades, ya aprendiste las fórmulas de las funciones básicas trigonométricas, que son seno, coseno y tangente. Seno, coseno, ca, tangente, coca. Felicidades. A continuación te mostramos un cuadro donde aparece el nombre, la abreviatura y la fórmula de las funciones trigonométricas básicas. Seno, vamos a abreviarlo como sen, y una fórmula sería cateto opuesto sobre hipotenusa. Coseno, su abreviatura es cos y su fórmula sería cateto adyacente sobre hipotenusa. Tangente, abreviatura tan, y su fórmula cateto opuesto sobre cateto adyacente. En este ejemplo tenemos los catetos A, B y la hipotenusa C, los ángulos A mayúscula, C mayúscula y B mayúscula. Para aplicar la fórmula de seno tomamos como referencia el ángulo A. La fórmula la recordamos, cateto opuesto al ángulo A sobre hipotenusa. El cateto opuesto al ángulo A es el cateto con la letra A minúscula. La hipotenusa corresponde a la letra C. Coseno del ángulo A. En fórmula, cateto adyacente al ángulo A sobre hipotenusa. Para este triángulo en específico, el cateto adyacente al ángulo A es el cateto con la letra B y su hipotenusa C. Tangente del ángulo A. Su cateto opuesto al ángulo A sobre cateto adyacente al ángulo A. El cateto opuesto al ángulo de referencia es el cateto A y su cateto adyacente el cateto B. Para este ejemplo, bien, tomamos como referencia el ángulo R, sus catetos X, V y su hipotenusa S. Cateto opuesto en referencia al ángulo R, el cateto X. Cateto adyacente, el cateto B y su hipotenusa, el cateto S. Bien, si aplicamos estas letras ya identificadas para cada cateto con las fórmulas seno, coseno y tangente, quedarían de la siguiente manera. Seno con respecto al ángulo R, recuerda que es cateto opuesto sobre hipotenusa, para este caso X sobre S. Coseno del ángulo R, recordemos la fórmula, cateto adyacente sobre hipotenusa, para este caso V sobre S. Tangente del ángulo R, recordando, cateto opuesto sobre cateto adyacente, el famoso coca. Bien, en específico para este triángulo sería el cateto X sobre el cateto V. A continuación se muestran una serie de triángulos rectángulos donde están identificados cada uno de sus lados y el ángulo al que haremos referencia. Cópialos en tu cuaderno y resuelve siguiendo las instrucciones. Tienes que identificar cada función seno, coseno y tangente, para lo cual puedes auxiliarte del ejercicio que utilizaste en la clase anterior, en donde identificabas quién era cateto opuesto, cateto adyacente, hipotenusa, y aplicarlo directamente sobre la fórmula de seno, coseno y tangente para cada triángulo.